Dé bhur mbeathasa, a chairde. Is mise Dónall Ó Dúill, Taoiseach Ghaeltacht na nOileán Úr, anso i dTamworth agus Baile na hÉireann, Ontario, agus cuirim 100,000 fáilte romhaibhse go dtí ár dtumsheachtain i mbliana. I'm Dónal Ó Dúill, the Taoiseach of the North American Gaeltacht, in Tamworth and Erinsville, Ontario, and it's a great welcome that I would like to put before you all. Tá cluaisín croí orainne go bhfuil suim ag an oiread so páirt a ghlacadh in ár gcúrsa samhraidh so. We are overjoyed to see so many people wanting to take part in our immersion course this summer. Bíonn tumsheachtainí eagraithe ag Gaeltacht an Oileáin Úir ar shuíomh na Gaeltachta so ó 2006 agus is go heaglach a d'aistríomar ar líne iad i mbliana toisc na haicíde. Ach tá ana-scleondar orainn a fheiscint conas a raghaidh an tástáil seo. Gaeltacht an Oileáin Úir has operated immersion weeks from our land here since 2006, and it's with some trepidation that we decided to move online this year, but we're all so excited to see how the experiment goes. Tugann sé a lán croí dúinn go bhfuil fonn ar an oiread daoibh ár dteanga a fhoghlaim nó a chothú. Is ar son na ndaoine beaga, mar mo ninse seo Bláthnaid, a dhéanaimid an beart so, don nglúin nua. It's truly heartening to see so many people wanting to start learning our language or to maintain their fluency. It's for little ones like my daughter Bláthnaid here that we are doing this, for the next generation of speakers. Cuirfear ar na daltaí nascanna agus pasfhoclaibh dos na ranganna éagsúla trí ríomhphost. Students will be getting emailed links and passwords to the various classes. Má tá leibhéal ina bhfuilir ró-ard nó íseal, Abair le do mhúinteoir agus beidh sé éasca dul ó rang go rang. Is dea-bhéas é chun teacht isteach leis an gcnaipe tosta casta air, ar chúis ná beidh torann cumhra ag cur isteach ar dhaoinibh. Agus cé go bhfuil modh neamhfhoirmiúil maidir le ham againn i gcultúr na nGael, iarraimid oraibh bhur ndóthain a dhéanamh a bheidh in am go mbeidh an iomlán ama ag na múinteoirí. If you find yourself in a level that is a little too low or too high for you, let your teacher know and you will easily be able to move between levels. General etiquette is to join meetings on mute so background sounds don't distract others. And although we like to have an informal approach to time and Gaelic culture, we ask that you try to join at the proper time so teachers have their full amount. Beidh ceardlanna ar siúl gach tráthnóna agus is fúibh féin a tháid. Workshops will be each afternoon and they're fully optional. Ar son pleanáil againn, cuiríg in iúl dúinn cén cinn atá ar intinn agaibh don tseachtain go luath agus is féidir, más é bhur dtoil é. For our own planning, please let us know as soon as possible what workshops you're hoping to attend. Tá clár den scoth againn, ceardlanna amhránaíochta, scéaltóireachta, filíochta, ábhar ar líne agus léacht ar stair Tamworth Baile na hÉireann agus suíomh na Gaeltachta leis, feidhmiúil do dhaoinibh gan deis cuairt a chur orainne. We have a fantastic program of singing, storytelling, poetry, online resources and a lecture on the history of Tamworth, Erinsville and our Gaeltacht site, especially useful for people who have not had a chance to visit us before. Tá máistir báta fé chlú is cáil againn, ceann don ndornán fágtha sa domhan, ag teagaisc bataireachta do nós Aontroma dúinn, deis nár mhór a thapú. We also have a renowned stick fighting master, one of only a handful left, to teach us the Antrim style of shillelagh fighting, an opportunity not to be missed. Tá plean againn an imeacht so a leathnú go himeacht ghnách sa gheimhreadh, nuair athá daoine anso i gCeanada fé ghlas sa tsneachta, agus súil mhór againn go mbeidh a lán seana-chairde ann. Le cúnamh Dé, beimid thar n-ais fan nGaeltacht anso i dTamworth aghaidh ar aghaidh sa bhliain so chugainn agus b'áil linn dá mbeadh daoine in ann cuairt a chur orainne. We're hoping to expand this into a regular event in the winters when we here in Canada are locked away in the snow. And we hope to see many familiar faces then. Hopefully we will be back to face-to-face immersion next year on the Gaeltacht site here in Tamworth, and we would love to have people come visit us. Leis sin, sé deis nár mhór a thapú é an tOireachtas ar líne Dé Sathairn. Iarnóin bhreá amhránaíochta i nGaelainn, beidh fáilte roimh cách teacht agus éisteacht nó níl sé ach $10 ar iomaitheoirí. Also not to be missed is our virtual Oireachtas event this year on Saturday. A wonderful afternoon of traditional singing in Irish. We welcome all to sit in and listen, and for competitors it's only $10 to compete. Sa bhliain seo chugainn, táimid dóchasach go mbeimid thár n-ais ag tabhairt duaise arís, turas saor don Oireachtas in Éirinn. Agus, leis sin, an duais Foghlaimeoir na Bliana, turas saor go Gaeltacht in Éirinn. Tá foirm iarratais sin ar ár suíomh gréasáin. Next year, we hope to be back to awarding our traditional free trip to Ireland for the Sean-Nós winner, and also the Learner of the Year award for a free trip to the Irish Gaeltacht, the application form for which can be found on our website. Má bhfuil fonn oraibhse cabhrú lenár n-imeachtaí, caidreamh poiblí nó forbairt, tá áthas an domhain orainn cuidiú a ghlacadh inár meithleacha. If planning such events, doing PR or development sounds like something of interest, we're always happy to accept help on our working groups. Arís is arís, mile buíochas daoibh as seachtain a bhaint as bhur saolta ár dteanga a chothú agus a leathnú arís ar fud Meiriceá Thuaidh. Again, many thanks to everyone for taking a week of their time to help maintain and spread our language again throughout North America. Má tá ceist, trácht nó moladh ar bith agaibh, bí i dteagmháil linn aon uair ag info@gaeilge.ca. If you have any questions, comments or suggestions at all, contact us anytime at info@gaeilge, G-A-E-I-L-G-E, .ca. Gach rath oraibh uile go léir. Every success upon you all.